muchukisi nigebwa tobo korali bwebirenko bigoromono nabo igo gutwara ibintu byonsi birobokma bulibwa mandazi amaguta yugo karangira chinyene esukari echumvi chisabuni chimete omo n'ibindi binge boigo mbabwate bakery yokoro isimigati ijwere muriro n'ibindi binge buna chijiwel n'echinsa cyokobeka koboko mbabwate customer care center yekerengo kigoro asoko nyorobo korali obusira kegima okobugoriri bw'emisiyo yawo gwika asogo chiko yibuguria ayibweka omonyene boigo onyeko bwate libolio nabukugenda gwikase desk yabo ya complaints naborobwo nigo barakurigiriye omuchando oburendi nigo bubikire kurwa gesiri ekeroko soharoro nabuigo mbabwate asukwege kigari yawo ekeroko so iseduke yo iryoko nyorobo koreri bwabo batarere aseduke yo erimi y'umuchukisi angeni chiabisi cha Guardian iryo nyorobo koreri ubusera Godmart Supermarket ebintu byonsi insiye keramekemo namagurianse Chigosori na Steven Ndemo numurubyo wubukumanya iguru yari gakorekana asibru bw'Chigosori ao kurworogo ngurwugusi Kenya n'insenkima nabeka gukumanya na gukurentera ababwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge kirari tukuri Jumamosi gochakira Chinsa kyanda goika Chinsa ikomine ibere cyamaragoba Chigosori imeya Ndizi TV Kero muntu nabwatu muganoye kurwe iboretwe gwikabono korende ngero igentekemo kegwatanana umugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo yo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanye gwetoma gwikebirenko byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nagwisaransa n'abantu ao iryo korentera emegano yabo kera ritukorie juma Chinsa Ibere cyabutuko nabuigo mwiroro ritukulie Jumapili Chinsa Isano neseto goika Chinsa kyanda imeya Ndizi TV Omanjo Maria Liandonsia soberete nanini gukwaria ni ase MSA yetu yamangana aitamaya he weekend ya bono litukonera Jumamosi chitarigi ni 11 mutinyu 12 mwaka w'ijurubere ne 20 noyomo ngukwaria ni ase MSA yetu yamangana maya ni kumanyi na lero twendete kugusangiri kururia gakiete ningegendete buna he weekend yao ningegendete ko bento ereru anene karango kwaria ni ase MSA yamangana itamaya kietariane ndoke Brighton Makoli Asogo jakira batenere bejiskuru amo na baiboli ase county ya Kisii nigo bono bagendete gwakira serikali mbiya mono asinge koreta umuroberi w'ichisemi oyubanyikante buna CBC gose competence based curriculum oyibona baiboli osina batenere bejiskuru bachengere na batabuna umuroberi oyinigo konyire abana anenekero ukubainyoria egekoro kyabo gose kubayegeria chigasi cyamaboko aho nigo bayakwanetaya ekero ewiki yogochengera umuroberi omoyo gwa masomo ase county ya Kisii.
Ekero tugusuka bosio omwanju murigerera nigo bono ebyombe bitari bya serikali byagenderere kuboria serikali kubeka emeroberio ya bene rikwena kebuna abantu ngwetanga bari kuru asokonereria abamwabo aya nigagoja maiga ya matuko 15 nomo kwera aburit kurigoro ayu abegetwe ensemo eriko gikeria ebikoro byokonererirwa ime yense yaito ya Kenya gose ime yense enkima aba rai aho bebyombe binigo bono besoki na kubori buna okonererirwa ngotakire kwera sense yaito ya Kenya anene ekero chisegi cyanga kigendete kwenekiwa amo n'obusali bw'abana abanyaruka. Ekero tugusuka bosio omwanju murigerio omuwasiri we emiremo Simeon Cherugui nigo bona ababoririe abakori egasi bonsi ime yense kugenderera kubwatia amachiko aria abekire ni gwisara yobochenu erikwena kemina ngwetanga bari koru ase ebinyinyi bya COVID-19 onyore muna ebinyinyi bya COVID-19 ebiyani go byate kasi Chinsa cha South Africa, Botswana, Belgium amona Nigeria bimanya kentana Omicron korende serikali ya Kenya nigendete kubeka emiroberi ya bene erikwena kemina abantu bari konyora ebinyinyi ebyo asebono chebuya bodiri buna bari bakora chikasi au service au wetanga na kubeka emiroberi ya bene erikwena kemina